Dùisg a' Dhragain le Brenda Smith. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell ring. Bha Dràilean an dragan na chadal. Bha e air cadal airson cha mhòr bliadhna a-nis. Chaidil e tron Nollaig, agus chan fhaca e na parsailean aige. Chaidil e tron Chàisg, agus chan fhaca e na h-uighean aige. Chaidil e fad an t-samhraidh agus chaill e an spòrs. Chaidil e tro cho-là-breith agus chaill e am pàrtaidh. Chaidil e fad an fhoghair agus chaill e Oidhche Shamhna. Aon latha chruinnich na beathaichean gu lèir, na moncaidhean, na h-eòin agus iomadach creutair neònach eile. Thàinig iad a-mach às a' choille agus dh'èigh iad, "Dùisg, a dhragain!" "A dhragain," thuirt iad, "tha sinn a' dèanamh pàrtaidh. Feumaidh tu a thighinn airson an teine a lasadh." Dhùisg an dragan agus las e an teine dhaibh. Fhad 's a bha na beathaichean eile aig an teine mhòr, dh'fhosgail an dragan a pharsailean. An uair sin, dh'ith e na h-uighean Càisg. An dèidh sin, dh'fhosgail e preusantan a' cho-là-breith. Thàinig na moncaidhean le cèic dha. "Las do chuibhlean," dh'èigh iad. Shèid an dragan agus las e a h-uile coinneal a bh' air a' chèic. Shuidh na beathaichean gu lèir, meal do naidheachd an-diugh. An uair sin, dh'ith e còig pìosan cèic. Rinn e meuran agus chaidil e.